tulang yang di sini. Ini tarik ke atas ini, teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kali ini saya akan tutorial cara mengatasi batuk dan pilek ya, teman, yang susah sembuhnya. Kasih minyak dulu, teman-teman, ya, sampai sini. Ini bisa dilakukan di mana saja, di rumah juga bisa. Pakai jari dua ini, pas di sampingnya tulang yang di sini. Ini tarik ke atas ini, teman-teman. Nah, ini pas di tulang tengah ini, teman-teman, ya. Lakukan berulang-ulang, bisa sampai 10 kali. Nah, terus ini digabungkan jadi satu, kita potong itu. Nah, kita potong ini untuk mengurai, jadi biar sumbatan-sumbatannya itu lancar ya, teman-teman. Nah, terus ini seperti ini ya tangannya. Nah, cara mijitnya seperti ini, teman. Nah, ini. Nah, kalian tarik seperti ini dari leher sampai ke samping sini. Karena biasanya di sini itu tempatnya sumbatan-sumbatan yang bikin ini, teman-teman, ya, batuk dan pilek, teman-teman, ya. Nah, ini lanjutkan sampai ke bawah sini, teman-teman. Nah, sampai ke sini, belikat sini, teman-teman. Ini. Nah, ini. Sampai benar-benar kendor ya, teman-teman. Nah, ini kesakitan pasiennya. Soalnya ini kaku sekali ya. Nah, ini ditarik seperti ini, teman-teman. Nah, ini. Lakukan berulang-ulang, teman-teman, ya. Sampai ini benar-benar kendor. Nah, seperti ini, teman-teman, ya. Ini sambil tiduran juga bisa, teman-teman. Nah, ini. Nah, ini merah kan, sumbatannya udah mulai bongkar sini. Sini, teman-teman, ya. Nah, ini dilakukan kanan kiri ya, teman-teman, ya. Nah, di sini ini juga sampai sini, teman-teman. Lakukan kanan kiri, teman-teman. Nah, sama benar-benar kendor. Ini kan merah, jadi sumbatannya udah mulai dibongkar. Bisa dilakukan di mana saja. Insya Allah kalau dilakukan secara rutin atau hanya beberapa kali, biasanya ada yang langsung hilang, reda batuk pileknya. Oke, teman-teman, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa di like, share, bagikan teman-teman yang membutuhkan ya, teman-teman, ya. Dan ikuti juga channel ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.